halaman doon ay sari-sari. Bataw, patani, kundol, patola, upot, kalabasa, at saka marumpa. Abados, mustasa, sibuyas, kamatis, at bawang, at luya. Sa paligid-ligid ay panay nga bahay, kubo, kasit, munti, halaman doon ay sari-sari, singkamas at talong. Baby! Sitaw, patang, anong kanta mo sa Rain? Dali na, ayusin mo. Ay, dali na, ayusin mo na. Yuan.